Paziko lapansi palibe chinsinsi, ndipo olo munthu utabisa motani utapanga zoopsa motani, koma limafikapo la 40 limene umayaluka, ndipo anthu amakudziwa kuti kodi iwe ndiwe woyipa motani, chifukwa mulungu siosowera naye. Mulungu ndi amene analenga kumwamba ndi dziko lapansi, ndipo palibe amene ali wopambana kuposa Yehova. Ine ndine Bon Kalindo, the DC, presidenti wanthu wosauka woyamba kuno ku Malawi, komanso presidenti wa gulu la Malawi First, the people first, amene timangoyima pa chilungamo, ndipo tizapitirira kuyima pa chilungamo, ndipo tizapitirira osayang'ana nkhope tikamalankhula, osayang'ana chipani cha munthu, osayang'ana tchalichi cha munthu, osayang'ana mtundu wace ndi kumene akuchokera. Lero pa 26 February 2024 ndikakuthokozeni inu mabishopu a Catholic, ndipo anthu ambiri ankadabwa kuti kodi mavuto amene Amalawi akukumana nawo, kodi anthu athu opemphera ali kuti. Koma takunyadirani kwambiri inu mabishopu nonse a Katholiki, amene mwalankhula ndi kuzuzula boma ili mosayang'ana nkhope, ndipo zinkachita kapena zikuchita kumveka mmene mukulankhulira kuti inu anthu inu munazozedwa ndi Mzimu Woyera. Anthu amene tinkawasowa aja, amene amalankhulira anthu osauka aja, ndi inu sopano mwabwera, chifukwa timadabwa kuti kodi anthu inu kapena munamwalira, kapena mwajesedwa mabanzi, kapena mwapasidwa ndalama za nifu, kapena mukudya mapwemvupwemvu ku State House. Koma timakulakwirani kwambiri, munali mukutenga nthawi yanu kuti muzukute bwinobwino nkhanizi mopanda kukondera, ndipo mwagunda mbali zonse, ndipo mwathyola. Ndipo inu ndikuthokozeni malo mwa Malawi wonse osauka, inutu mabishopu a mpingo wa Katolika mwatiphunzitsa chinthu chimodzi, kunena kuti chilungamo ndi wiponi yayikulu kuposa zina zonse. Munthu ukonza kukhala ndi mfuti, munthu ukonza kukhala ndi ndalama, koma ngati mkamwa mwako mulibemo chilungamo, iwe uli chabe. Ndipo inu anthu a mabishopu a Katolika mwationesa kunena kuti kukuyitanani ku nyumba kwathu kuzadyako si pasipoti yonena kuti muzizalankhula zondikondera ine. Taonera kwa inu mabishopu a Katolika, inutu mulibe chibwana, chifukwa inu nzanu ndi Yesu, nzanu ni Mariya, nzanu ni Mulungu. Ndipo mmangotitengera uthengawo kutiuza ifeyo kuti utisangalase komanso utipulumuse. Zili ndi ife kuugwiritsa ntchito uthengawo. Pa ichi ine m'malo mwa Malawi wonse kuchokera ku Msanje pakana kuchitipa, ndikuthokozeni kwambiri inu mabishopu a Katolika pa ntchito yayikulu imene mwapanga. Mwaonesa kuti inudi ndinu anthu omopa Mulungu, anthu oyimirira anthu mwachilungamo. Olo mutapasidwa buledi, olo mutapasidwa galimoto, olo mutapasidwa ndalama, komabe inu mmayima pa chilungamo. Takunyadirani kwambiri. Ndinachedwa osalankhula viyeni lero pa zifukwa ziwiri. 1, chifukwa chokuti ndimafuna ndipereke mpata kwa Amalawi kuti ayizukute, ayimvere pastoreta imeneyi mopanda kusokonezedwa kwina kulikonse. Komanso ndinachedwa chifukwa chonena kuti mwangozi ndinaphwanya foni yanga pamene ndimapanga livesi galimoto. Motero kuti viyeni ya lero ikwa amene mungayilandire, chonde agawireni anzanu mochuluka, chifukwa foni iyi ndachita kubwereka, ndipo macontacts ainu nonse kapena magulu ndilibe. Ndangopeza macontacts mwina awiri okha kapena atatu kumene ndingatumize. Chonde audio imuwagawire anzanu.
ndikupempheni Amalawi nonse amene simunawerenge pastor letter kapena kumvera, chonde tengani nthawi yanu mokwanira ndikumvera pastor letter imeneyi kuti mutolemo za nzeru. Chimene ine china ndatolamo chachikulu ndichokuwuzani inu Amalawi makamaka osauka kuti mwaona mabishopu atazukuta apeza kuti boma ili ndilolephera ndipo likukhala ngati kumalawi kuno tilibeko president. Komanso mkatikati mwa pastor lettermo achita kunena momveka bwino kuti mutonse alliance palibe amene akumuona. Chonde ndikupempheni anthu osauka, chonde musazavotere zimenezi, muimvere pastor letteryo osathamanga, chifukwa tikufuna kuti mumve zenizeni. Zaziwika sopano kunena kuti munyake wa galimoto imene inanyamula anthu kukaswa kapena kukasokoneza mdipiti wa DPP. Zaziwika kuti anthu ena ochenjera anapita ku road traffic ndipo aziwa kuti sopano wapezeka kuti ndi wamkulu wa MCP. IMCP nkhani itachitika anathamanga pa social media kumakalesa ndikukana kuzera kwa spokesperson wawo kunena kuti iwo sizikuwakhuza. Zaziwika sopano kuti galimoto imene inanyamula Zigawengazi ndi IMCP. Komanso zaziwika kunena kuti ena amene anali mmenemo ndi ya NIS, komanso anthu ena ogwira ntchito ku State House, komanso akuluakulu ena akuchipani cha MCP makamaka ku Youth Department. Izi ndiye zaziwika. Timafuna tikupempheni inuyo akuluakulu wa MCP kunena kuti ndale zomatenga matisheti a anzanu, zipani za anzanu ndikumavekana kuti zikakhale ngati anthu akumenyana okhaokha, ndi ndale zopusa, ndale za masavage, ndale za kalekale. Ndipo mafilimu amenewo anali nthawi imene ija mukayendesa inu 0011. Nangofuna kukukumbusani ya bwana kunena kuti nthawi ija mukayendesa inu 0011, nthawi imene ija inaliyo kuti Amalawi anali asanazindikire. Ija mukatenga anthu ndikumutavazika matisheti azipani zina ndikumakamenya anthu. Nthawi imeneyo muli ku chipani china mosakhala chipani cha MCP, pajatu mukayendesa 0011 bwana. Ndi anthutu amasunga history. Tikufuna tikuwuzeni kunena kuti pakali panopanga khale nyamata mmodzi wa MCP amene anali kumene kuja nawo atapangidwa zinthu wayikidwa zulo. Sindikuchionapo chifukwa chonena kuti apolisi azikavutika malo kuti afuna ati azipeza maumboni. Muvutikiranji apolisi? Maumboni ena alipo kale kunena kuti galimoto imene inanyamula anthu aja ndi ya munthu wa MCP. Ndipo inuyo musanamize Amalawi kunena kuti anthu anali osaziwika. Chimene inu musakupitira ku road traffic ndikutenga number plate ndikukafusa ndi chani? Mmatenga bwanji zinthu zinazi kukafufuza ku Airtel, ku TNM, chala kuika ndi chani lero kunena kuti mutenge number plate imene ja mukafufuze? Ndiyetu anthu akufufuzirani. Munye wake wa galimoto ndi wamkulu wa MCP andi amene anatumiza anthuwo. Inuso mukanangopita mukampeze munthuyo mumugwire ndiye mukamfuse mafuso. Osakhala kumachita skate around ndikumatulusa ma press statement musanafufuze. Mukanatulusa kapana press statement yonena kuti ife zimene zachitika zijatidakafufuza, Amalawi akanakumvesani. Koma kuthamangira kukatulusa press statement yonena kuti anthu ositi kuwaziwa komanso akuoneka ngati ndi a DPP okhaokha, muziwe kuti pamene pajapo mwagwidwa na mutamba. Amalawi akutulukirani kuti ndinu anthu onama. Chimozimozi somene president wanu wanamira kunena kuti anthu anachita haki system ya ku immigration. Tikufuna tikuwuzeni a president kunena kuti Malawi munotu muli ma expert ya ma hackers. Ma expert mwina aku Reserve Bank kapena ku Nico amene otu alipo. Bwanji simuna achite konzati. Komanso tu anthu akamapanga haki chinthu sichimangopangidwa chinthu chomophweka. Anthu akamachita haki chinthu mwachisanzo passport
passport ili ndi security feature, ndipo anthu amene atiuza ife amene amaziwa za passport ija ili ndi anthu atatu amene amasunga ma security features, ndipo munthu sangangobwera kuzayichita haki passport ijayo chifukwa kava yokha ija ili ndi security feature ni munthu wache, peji ijayo ili ndi security feature ni munthu wache, zolemba zija zili ndi security feature ni munthu wake. Motero kuti ndi chifukwa chake mmati mukanena kuti tikufuna passport ya express imene imatuluka siku lomwero ndi ya munthu wakale, koma wa nyuwani si imatuluka siku lomwero, amafuna kuti akachite collect zonse zija, achite konzati anthu onse atatu ndi ampangire munthu yo passport. Ndipo ngati kuli president ophweka kunamizidwa ndi Lazarus Chakwera, ndipo amene amakusambirani mankhwala anthu anuwo, chifukwa amene tiwakufuna kuchita haki system ndi anthu anu a MCP, ana amene mmakhulupirira inu kuti amene wandi ana anu ndi amene akufuna kuchita haki system tu. Palibepo wina aliyense amene akufuna kuchita haki system kupatula ana anu omwe. Ndiponso sikuti akufuna kuchita haki iya, akufuna abe ndalama. Ndikukhulupiriranso kuti ndalama zomwenaso inu mulimomo, chifukwa anthu anagwirizana kuti akakupaseni figa yonama ndi cholinga kuti ndalamazo zikatuluka iyo abepo. Ndiye mufufuzane kumeneko ku MCP ko, popeza pajaboma ili ndalama zake zokuba ndi zophweka, ndalama za boma ndi zophweka zimangobedwa chisawawa. Tafufuzana nikonko osakhala mutinyase ife ya Malawi ndi kumatinamiza. Lero mutuluse statement iyi kunena kuti aye machini athu afa, komanso mawa mutuluse statement yonena kuti mahakazi. Ndiye mukufuna Malawi amve ziti, popeza ifeyo za system ikafa timaziwa. Kodi system imene yafa ya mapassport iyo ngati yafa ku Blantyre, masa anthu akanakapanga kulilongwe? Ngati yafa kulilongwe, masa anthu akanakapanga kunzuzu? Ngati yafa kunzuzu, masa mukanakapanga mapassport kumangochi? Ndiye mukuuza ana, mukuuza ndani? Tatiyeni boza linali mukamanena muziganizira so kuti kuli anthu ena oganizira kwambiri. Izi zachita mabishopu zikutero kwa anthu ena zakunyung'unyani, ena mwayamba kale kutukwana. Uzakampeza munthu akunyoza choncho ali wankazi, ungoziwa kuti ndi mkazi wa minister. Amene akunyoza mabishopu yo, ungoziwa kuti ngati ali wankazi, mamuna che ndi minister, akuchita cover the husband. Uzakampeza ali wa mamuna, ungoziwa kuti ndi kuti mkazi wache ndi minister, akuchita cover the madam. Uzakampeza kuti khani ndani mundu wa mamuna winayo, ndiye kuti akuchita cover president, kapena iyayi ndi achimwene yache ndi ya minister. Ndi mene zimayendera. Koma amene ali wachilungamo akuyenera kuwathokoza mabishopu chifukwa cha ntchito yabwino imene yapanga, kulemba chilungamo, kuswa mabishopu, kukhazula mabishopu, kugaza mabishopu, osaona kuti mmenemo mu cabinet yawoyo muli manthu ena maministers a Roman Catholic kandi achani analibe nazo ntchito. Inu mangoyima chilungamo chifukwa mukanayendera yoyendera kuti mmene amapangira andale kuti uyu ndi wathu uyu timuteteze. Pastor leta isi kana tulukatu chifukwa muboma iliro kubali muli akatolika sotu mukanachita cover up, koma iniyo mwaendera chilungamo kubandula. Ndipo ndiye mwabandula bwino kopsa. Tikuthokozeni kwambiri. Amene zamupweteka ndi kalata imene iyi ya katolika apite akakolope mu nyanja, koma ife tikukondwera nayo. Ndikuthokozeni inu akatolika, mwapanga chimvano kupatula kuti alimonso ena ansembe momwe amacheza ndi president, koma taona asainiratu. Inu ndi achilungamo bwanji? Koma inu ndi achilungamo tu. Mwandikondamo kwambiri, mwandikondamo abishopu. Zikomo kwambiri poayimirira Amalawi osauka, koma osayiwala akatolika akunena kuti bomali lathapo ndipo sakumuonapo oyimirira. Zimvere mutoro, weka amene ngati uli wanzeru, pita ukalembese chanzika chako ndipo ukavotere ma president yena osakhala amutonse alliance. Kalindo.